ဒီစာပါရမီဓမ္မရိတ်တာမကြီးမှုပြီးတော့ဆင်းရဲခြင်းပါကြတဲ့သုံးရတာနေ့အလုပ်ပေးတရားစခန်းနဲ့နေ့ရတာညချမ်းဓမ္မဒါနာဓမ္မပူဇာတရားပွဲတွေမှာဒီနေ့ပထမနေ့ရညချမ်းဓမ္မဒါနာဓမ္မပူဇာတရားပွဲတွေဖြစ်ပါတယ်ဒီတော့တရားဘာဝနာများကိုကြိုးစားအထောက်ကြဖို့ရှောက်ရှိလာကြတယ် တကယ်မှာပေါင်းတော်ကောင်းတို့ကိုအရင်တို့ဒီကနေ့ညပါတရားဟောပြခြင်းတော့ဆိုလို့ရှိရင်အငုတ္တပါဠိတော်စက္ကနိဗ္ဗာန်မှာလာရှိတဲ့အတဝတ္တုတံဆိုတာကိုအခြေခံပြီးတော့ပဟာတ္တပတရားတော်လို့တရားကောင်းစဉ်လေးပြီးတော့ပေးတဲ့ပေါင်းတော်ကောင်းတို့ကိုအရင်တို့ဟောပါမယ်ပဟာတ္တပဆိုတဲ့စကားလုံးလေးက ပေရှားအတော်လို့ဒီလိုအဓိပ္ပာယ်ရတယ်တရားတွေကိုတွေ့ရစုပြီးတော့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပဟာတ္တပတရားဆိုတာရှိတယ်ဘာဝေတ္တပတရားဆိုတာရှိတယ်ပဟာတ္တပဆိုတာဖေရှားရမယ်နော်မဖြစ်အောင်လုပ်ရမယ်တရားပေါ့ဘာဝေတ္တပဆိုတာကဖြစ်ပွားအောင်လုပ်ရမယ် ပွားလာအောင်များလာအောင်ကြိုးစားအထောက်ရမယ်တရားပေါ့ဒီပဟာတ္တဝဆိုတဲ့စကားလုံးလေးကိုပေးတဲ့ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့တရားဦးတမဆက်ကြတဲ့မှာတင်းတင်းရှားရှားတွေ့နိုင်တယ်ပေါ့ဒုက္ခရဲ့အကြောင်းတရားဖြစ်တဲ့သမုဒယတစ္ဆာလောဘကိုသမုဒယတစ္ဆာလို့လိုတိုင်းနားလေနော် အဲ့ဒီလောဘဆိုတဲ့ဒုက္ခရဲ့အကြောင်းတရားဖြစ်တဲ့ဒုက္ခသမုဒယတစ္ဆာအဲ့ဒီအမှန်တရားကိုမြတ်စွာဘုရားကဒါဟာပေရှားသုတ်တင်ပြရမယ်တရားပဲလို့တိတော်မူတယ်တဲ့အဲ့ဒါကိုကိစ္စဉာဏ်ဆိုပြီးတော့ပေးတဲ့တို့မှတ်သားဖို့တယ်မဟုတ်လားအေးဒါကတော့ဓမ္မစကြာအရာပေါ့နော်တကယ်စင်စစ်ပေရှားမယ်တရားဆိုတာလောဘတရားတစ်မျိုးတည်းကိုဆုလိုတာတော့မဟုတ်ပါဘူးဒေါသလည်းပေရှားရမယ်အရာပဲကိလေသာတရားမှ
Tuwa bawa itu apa usulnya ma pahre po. Taja ujian itu ma berapa lagi dore ma. Kandang dama wih bahaya. Tukang bawa itu pandito dilulih horasi de. Kandang dama wih bahaya. Karena sudah menyedih dia. Aku do dia tu terai dia kilita dia dari ukana meja dilunale ya. Karena dhamma wibhaya, ini menye de tiari u pesa biro. Tahu kan bahwa itu pandito le, nyensi de lusura, pusen de tiaku miala am paya me. Tahu kan sura, pusen nyen lo dilu de biar le. Tahu kan dhamma sura, pusen de tiar. Naku do kau muriku, tahu kan dhamma lo dilu nale ya mau. Ramadap senja ma, ini pse orang cusa atau ya me bahwa itu tiaku ramadap senja mau ba. Nanti kene Esaya metia, bahada batia, daya canggu ujenu, atau waktu dan suraku cikam biru jawan, no? Babulu dikili dah tiari, lalu waktu dah mawariku, lalu esaya raro lu meye, era di jam si bola me senya dokaku melula lulu dilu web jawan, ada mula, dege karamaru ujenu ye buah ma, no senya dokaku si sirah. Boyan cie no, apsi garo mimiu si mabo no. Tegel lili nende, no apsi man trauma solusi. Di lawa doa moha kiri dah dia do jauh nale, senya dokari sura, apsi ni jaya ramo. Tajam erari ko mimiu zonga ni biru, mimi tanda, wen mala on, jau mala on, benai on, shanai on, cuza jaya me. Elu cuza atau deh ni ama ujenu. Di atau atau dah sura lega, elu dia mah mada jaya kau. Lonjepianne shudongane miaswabya hodharam. Adodeyarego pebumbeni besamale shudhaku. Nimyozo miaswabya hodharam.
ဟိုတခုတည်းကိုပဲစွဲနေမှာလဲစွဲတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအတ္တဝတ္တဓမ္မမြတ်စွာဘုရားကအတ္တတရားတွေကိုပယ်ရှားဖို့အတွက်နီလန်6ရက်မြတ်စွာဘုရားပေးထားတယ်အဲ့ဒါတင့်တော်တဲ့နီလန်နဲ့တင့်တော်တဲ့အချိန်မှာတင့်တော်သလိုကြိုးစားအထောက်ကြရမယ်ဘယ်နီလန်ပဲဖြစ်ဖြစ်အကုန်လုံးကသုံးဝင်တာကြီးပဲအဲ့ဒါကိုတော့ကြိုးပြီးတော့နားလည်ထားဖို့လိုတယ်အဲ့ဒါဦးဇင်းတို့အခုပြောမယ့်ဒီဒေသနာကဘ
ကိုနားထောင်ရုံလောက်နားထောင်မှာဆိုရင်တော့သူကသိပြီးတော့နားထောင်လို့လဲအရင်ကြီးစိတ်ဝင်စားစရာတော့ကောင်းမှာမဟုတ်ဟုတ်လားတကယ်လက်တွေ့ချပြီးတော့ဒါကတကယ်နီလန်တစ်ခုအနေနဲ့တိထားတဲ့နေဘေဘုံဘေနီလောက်ရမလဲဆိုတဲ့နီလန်ကိုတံပိုးထားရဲဆိုလို့ရှိရင်တံပိုးဖြတ်လို့မရတဲ့တေသနာတစ်ခုဟုတ်လားအဲ့ဒါဦးဇင်းတို့အတဝတ္တုဒံဆိုပြီးတော့အင်္ဂုတ္တောစက္ကနိဗ္ဗာန်ပါဠိတော်မှာမှတ်တမ်းတ
Ahu neyo hodi bahu neyo daki neyo insinlikara neyo anudaram punya khedan loka da lo alo li sa ho le. Dewe ka ba byo lo. Yahan o re. Akhu byo me inga chao ya ne. Deya chao ba ne. No bizo me su lo siyen. Eri yahan o. Ahu neya ko ne bizo ne lo su ya me. Bahu neya daki neya insinlikara neya anudaram punya khedan loka da su re. Eri ko ne ne le bizo ne lo su ya me re. เตยาฉ่อมโยเนี่ยปี่จုံเนี่ยยะหังโกอาหุเนียกုံเนี่ยปี่จုံเนี่ยลุสวยมาเลยอาหุเนียสรมาပြောတာတော့အယဝေးကယူလာတဲ့ဝတ္ထုပစ္စည်းတွေကိုတောင်အလှူခံယူတိုက်တယ်ဆိုတဲ့ခုံပေါ့ဣတိပိသောဘဂဝါရရနော်နောက်ဆုံးတန်ခါကုံတော်ကိုပါတယ်မှာအာဟုနေယောလို့ပါတယ်မဟုတ်လားနော်သုတ်ပတိပန်တော်ဘဂဝါတော်တဝကတံကိုနောက်ကောင်းကောင်းကျင့်နေမြတ်စွာဘုရားတိတိသာတဝကတံကဆိုတာ อุโสปฏิปันโนยูโยตาลาဖြောင်းမြောင်းမမကျင့်တယ်ညာယပฏิပန်โนမဲ့ညာပူညာအတိရုညာတို့ကိုရဖို့အတွက်ကျင့်တယ်တာမိစိတ်ပฏิပန်โนအယုသေးခံယူခြင်းနဲ့ထိုက်တန်အောင်ကျင့်တယ်အဲ့ဒါကိုအကြောင်းကုန်၄ပါးလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီအကြောင်းကုန်၄ပါးနဲ့ပြည့်စုံအောင်ကျင့်သုံးလို့ရှိရင် तू ဟာမဲ့ညာပူညာကိုရနိုင်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါကိုမြတ်စွာဘုရားဘယ်လိုဆက်ဟောတော့ရတိတန်စတ္တာရိပုရိတယုဂာနိအထပုရိတပုဂ္ဂလာ အဲ့လိုမျိုးအကြောင်းကုန်၄ပါးနဲ့ပြည့်စုံလို့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာမဲ့ညာပူညာကိုရခဲ့မယ်ဆိုရင်ဒါကိုယတိတန်စတ္တာရိပုရိတယုဂာနိနော်အစုံ၄စုံ၄စုံဆိုတော့ရှေ့ရောက်ပေါ့နော်အထပုရိတပုဂ္ဂလာပုရိတပုဂ္ဂလာတော့ယောက်ျားမြတ်တယ်နော်အထပုရိတပုဂ္ဂလာရှင်မျိုးသောတပတိမေသောတပတိဖို့တဂရဂါမိမေတဂရမိဖို့နာဂမိမေအနာဂမိဖို့အရဟတမေအရဟတဖို့အဲ့ဒါကို၄စုံဒီလိုလည်းပြောတယ် ရှေ့ရောက်လို့လည်းပြောတယ်တူတူပါပဲဟုတ်လားစတ္တာရိပုရိသယုဂာနိအထပုရိသပုဂ္ဂလာဟောကိုနှုတ်ထဲရှိနေတယ်စကလုံးလေးတွေအတိပဲကိုဦးဇင်ကအလွန်နားလေသိခြင်းနဲ့ရအောင်လှုပ်ထားရပြီးတော့အတိပဲမတည်ဘူးဆိုတာကြီးကိုစိတ်ထဲကသိပ်ပြီးတော့ဒကာဓမ္မတွေရကိုစားမခံခြင်းဘူးပေါ့ဟုတ်လားခုဦးဇင်ပြောလိုက်တော့အော်တို့ရွနေတာဒါတွေကိုလို့နားလည်နေတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးကောင်းကောင်းကျင့်တယ်ဖြောင်းဖ
ဒီအကြောင်းကိုလေးပါးနဲ့ပြည့်ရင်အဲ့ဒီရန်အာဟုနေရောဟောဆက်လာတယ်နော်အရဝေကယူလာတဲ့ဝတ္ထုပစ္စည်းကိုတောင်သူကအလှခံယူတိုက်တယ်လှူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အတွက်အကျိုးကျေးဇူးများလို့ခံယူတိုက်တယ်လို့ပြောတာဟုတ်လားလှူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အတွက်လှူတာနဲ့နော်ပို့ပြီးတော့ကြီးကြီးမြင့်မြတ်တဲ့ထိုက်တန်တဲ့အကျိုးကျေးဇူးကိုရနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်အလှခံတိုက်တယ်လို့ပြောတာပါဟုနေရောဆိုတာဘာ
ကိုယ်တိုင်တယ်အင်ဇလိကရဏီယဆိုတာလက်အုပ်ချီမိုးရှိခိုးတိုက်တယ်နောက်တရံပုညခေတံလောကသားဆိုတာဘာပြောတာတော့ကောင်းမှုဒီဟုသောမျိုးစေ့ကိုစိုက်ပျိုးကျေးချရာလေယာမြေကောင်းတဲ့ဖွယ်ဖြစ်တယ်တဲ့နော်အဲ့ဒီအတိတုညာနှုတ်ကိုရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာနော်ကုသိုလ်ကောင်းမှုသူတို့ကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ပြုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအလွန်ကြီးကျယ်မြတ်မြတ်တဲ့အကျိုးကျေးဇူးကိုဖြစ်စေနို
အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားအခုဒီသုတ္တမအဲ့ဒီလိုဟောတာအင်္ဂါ 6 ပါးနဲ့တရား 6 မျိုးနဲ့ပြည့်စုံရင်
Not say big with a mehitamanagado. Not the acham you ne pizon lo si eh, eribogo, ahunio hodi, baunio de kinio, is a liquor in your no damponia kita, logata. Kubiogere, no kung am you ne pizon nilo, so ya me. Hola, eribizon met young am yuga baro, what the acham yuga baro. Ujendo, Kilida, Ado de Arego, Beshabo, the Mesa Pepe Dade, Nila Neve. Eddie Nila Nevo, Josara, away. Eddie Enga, Chaubane, Pizone, Soya. Hola. Eddie Nilan, Chauya Divine, the Garamaro Ujendo Boama. Not seeing a dokai, a chound de Amchede. Kilida, there, Ado de Arego, Beshabo, Josara Niama, Atomjuame, Nila Neve. Hola. The Dimara Mesa Piaga. Gilida Adodea to the Dono Done. No Gilida should have seen a long go, Buban Zide, no Buban or Nisha de Diago Gilida Locola. No Losana should have Lovam Chilla and Goya seen a long Pulang Dore should have did that for Lore. No Chinija should do Yodo or Madira le Bame Bono. Hola. Tame Machina Musi Demijamu should have Dolam Chilla and Pulone Suragaro. Didare. Hola. But they be intelligent to have Lumahan Sanglo. May I, no? Alum, you know, Gilida, they are rich lion, say poo, say poo doare, say go, poo doare, long doare, should I go, Tibo Lore, no Gilida, so I say go, poo on loaded, see the day, David, the Gedanga, the Bawa de Ave, do what the poo on loaded, the Bawa Shiao. Eri a poo, Pesha, nine net, the young Tiao, Jado Pabio, Ajan Zire, Ninjan Zire, Lupiora, not to show up Pomono diari or Nabio, the Anara, Ninjan Lida, Ajan Lida. ပြောကြတာရှိတယ်เนาะအမှန်ကကိုကနှလုံးသွင်းလိုက်တယ်ဒီတရားလေးကိုအာယုံပြုတ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ထဲကိုပူလောင်စိတ်ထဲလောဘဒေါသမောဟကတတင်းကအခိုက်အတန့်ဝင်းမလာနိုင်ဘူးကင်းတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကိုယ့်စိတ်ကလေးကတသက်သာသွားတာဟုတ်တယ်မဟုတ်လားဒါကတရားရဲ့အစွမ်းပေါ့เนาะတရားရဲ့အစွမ်းဖုံဖုံတို့အစွမ်းမဟုတ်ဘူးတရားရဲ့အစွမ်းကြီးပဲလားဆိုတော့เนาะ na yu de pogo ye nalon twin mu so de a chang de ya le pa da bo no de ya ga nab jin ba ma shi ni de a ya wut tu tu lo myo cha lai lo ya la aw no le ma lwe wu ko a sin da bo le lo de da sin nyin bo le lo de da da go sai wan sa bo nalon twin bo lo de da a da ga da ga da ma ro pe ya me a yin ni bo a law le ro sai ma ro ya ma no no la ga ni la ga ni ne no ong phwa so bi ro si wo myo lai da lo myo yee taw le ya da lo myo a law ji do ma lwe wu ti chu a law thi go lo lwe ku ku ya jin da no lo a sin ma bi wu so yin shin pya lu ro myit da le po bi wa ba ma thru wa ma lou chin a da u jin wo myit da bo khwa ya no u jin da bu lo byo lo so chou daw bu lo ni ya ma ma ti hu lo ha la tu mya wo kaw aw lou be bo ni ni da da ku wa ku daw sin pi ang bu lo ni ya ma ma ti hu tai tin ji ma ni ne lo byo byo wa da be mya ba de ha la a daw a jin jin ne so yin ba lo phu lo do pu long si de tya ri ko ku di yo win ma la aw chou da bu lo de lo tya na de so da ku a lo lou ya yau de ha da mo la lo tya na ni de a chi ma o ta ba wa ja de mya swa phya ye a chou chang a lo de ya ma le in de de di tya ri ko na ya ro si ga a jan na bo no ba chang a jan le so da le ko pyo pya ha la a da ku a jin lo pyo me ku mya swa phya ho pya tha de ni lan ba ne ya le 6 ye a da ba ki le da a do tya ri ko pe sha bo twe mya swa phya tin pe de ni lan mya bo number 1 ni lan ga ba pyo ro si a da wa tam wa ra pa ha da ba ti tam wa ri na bi na hon ti de na ba li le ro ne ne ro yu a me ho la David ga ba pyo ro si a da wa tam wa ra pa ha da ba no ki le da tya ri tchu ki le da tya ri ha saung zi mu ne pe ya me ki le da ri shi de de no ba lo mu ne pe ya me saung zi mu ne pe ya me ki le da ri shi de de ba lo mu ne pe ya me saung zi mu ne pe ya me saung zi mu ne pe ya me ki le da tya ri a do tya ri shi de de a di saung zi mu ne pe ya me ki le da a do tya ri ho saung zi jin phin pe sha ya me de yu ro yu yu le be no ti tan wa ri na bi na hon di saung zi jin phin pe ya me ki le da tya ri go saung zi jin phin me pe nai ao chu sa ya me no ba chang a lo ti go lo lo ku ku ya jin na no lo saung zi mu ne pe ya me ki le da a do tya ri ho saung zi jin phin pe ya me ki le da tya ri go saung zi jin phin me pe nai ao chu sa ya me so lo da ga ba le no ma saung zi lin yin phit la nai ne ki le da tya ri shi de a da ga saung zi lai yin ma phit daw a da tu phit ma la ma phit bu la so da ga ko ye saung zi jin shi mi shi so da ba ma mu de de ko ma saung zi bu so yin ki le da phit la me ko saung zi lai de so yin ki le da ma phit bu a lo so yin saung zi jin ga ki le da go pe nai ne po a lo so yin saung zi jin phin pe ya me a di ki le da go saung zi jin phin pe nai ao chou sa ya me ba go saung zi ya ma dong a da go mya swa phya a che dai be bu lo phwin pya dong so do no a
Ajamian Jomano, Yesi, Nana, Leago, Se, Sure, a drink, Ayana, Chauba, Dara Chaubago, Sounds Yame, Daga Chaubago, a sound tayame, Suluraga. Hola, oh, me and Ayalo, Loba Dora, Pietuare, go on, Yelong Dago, a sound name, who should it a day be? The Kugu Jalealo, Loba Dora, Pietuare, so go on, Naragago, a sound name, who lo suyame. Dinema song yame loop yora, pay yame loop yoram ho. Hola, I'm just in Nana Leago Sego, Baluam loop yorado. Sounds yame loop yorano, pay tam loop yoram ho. I'm just see the beta. Nari beta, nara paper mulu body. Yazi beta. The get a sin of me, I'm a seat him up, he did a turn it. Hodamola. Seat him up, body turn it, eh? Bow he did turn it, eh? Body don't, tamayo neighbor. Hodamola. ညစီတကားဘောတကားပိတ်ထားပါရဲ့မနှောတကားဘောကဒူးဘောဖြစ်နေဟုတ်လားနောက်အဆိုးဆုံးအဲ့ဒီအပေါ့ပဲနောက်စိတ်ဆိုတဲ့တကားဘောကတောင်းကျင်တော့တာသူကတကားမရှိဒါမရှိဝင်ထွက်တော့လာနေတာဟုတ်လားဒါကြောင့်ရသော်ဘုရားကပါလောက်ရမယ်လို့ပြောတော့စောင်းစည်းရမယ်လို့ပြောတာစောင်းစည်းရမယ်လို့ပြောတာကဝင်လာတဲ့အာယုံရဲ့အခြေအနေမှန်ကိုတည်အောင်လုပ်ရမယ်တည်တာကပညာပဲအဲ့ဒီပညာအလကားတော့မရဘူးတတိရှိရမယ် မမကန်ကန်သူ့ကိုကယူဆိုင်ပြီးတော့ဒါပါလဲဆိုတဲ့အယုံဆိုင်မှုအပြည့်ဝရှိရမယ်အဲ့ဒါဆိုရင်သူပါလဲဆိုတာကိုတည်တဲ့ပညာဖြစ်လာမယ်သဘောပေါက်ရလားအဲ့ဒါကိုဘာလို့တည်းခေါ်တော့စောင့်စည်းတယ်လို့ခေါ်တာအဲ့ဒီမှာတော့မြတ်စွာဘုရားအများကြီးရှင်းပြတယ်ဆိုကြပါစို့တဲ့မြင်လိုက်လို့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ထဲမှာနှစ်ပူလောင်ချောင်းဖြစ်တဲ့အဲ့ဒီကိလေသာအတော်တရားတွေဖြစ်လာတယ်ဆိုရင်အဲ့
ဘာနဲ့ဆောင်စီရမှာလဲလို့မေးရင် အရှိအပါဆုံးစကားပြောအောင်ဆိုတော့တတိနဲ့ဆောင်စီရမယ်။နောက်မာစီဆိုတော့ဘုရားကြီးများနတ်တင်ပေးတဲ့နီးနဲ့ပြောအောင်ဆိုရင်မြင်လေလို့တီးမြင်မြင်လေလို့မှဟုတ်လား။ဒါပါပဲညာပဲလို့ဆက်ပြီးတော့နမိတ်တွေနောက်လိုက်မသွားနဲ့ပေါ့။တကယ်တမ်းမျက်စိကမြင်တာအယောင်လေးပဲမြင်တာ။နောက်ဒါကိုငါချစ်တဲ့လူငါမုန်းတဲ့လူဒါငါနဲ့မတည့်တဲ့လူလို့လောက်တာကစိတ်ကအတွင်းထဲကလုံနေတာ။ဟုတ်လား။ ကြားတာကအတန်တက်တက်လေးကြားတာဒါကိုအတိပဲအမျိုးမျိုးပေါ်ပြီးတော့စိတ်တိုင်းကြားစရာစိတ်တိုင်းမကြားစရာလို့အဖြေတွေထုတ်ပေးနေတာကအတွင်းထဲကတင်ညာကထုတ်ပေးနေတာဟုတ်လားဒါကြောင့်မြင်တာကိုမြင်တဲ့အနေအထားလေးတိုင်းရက်နိုင်ဖို့အတွက်အလေးကျင့်လုပ်ရတယ်နော်ကြားတာကိုကြားတဲ့နေရာမှာရက်နိုင်ဖို့အလေးကျင့်လုပ်ရတယ်ဆိုလိုတာကအဲ့ဒါတွေကိုအသေးစိတ်အသေးပဲတွေသွားပြီးတော့ဖောနေလို့ရှိရင်သူကနော်ဒါကောင်
sumpah muka bersuat tempera rumah, tenyangat tempera. Dengan tenyangat tu cai dah net, tu dekarang awak kau ni lo makai bulan net, tai saya itu awak kau ni lo bilai dah, mias juga. Tu cina sore lo, tu makai dah net, tai saya itu sore lo tu alok dia dah. Tapi tenyangat sudah panen dulu, no dah liam mianen dulu lo, dah mias apa yang ada. Na body main seropi aji pior alai si de, wira naga ceri. Dengannya leri, alon kau ni segalung leri, na, wira naga balu de, cer itu alon je cer, kau na leri ane ne oji hilu teh alu biada, dekai dekai wira naga kaitan leri, dah paim siap itu ti nai mesuain, kau na leri lau jim jual lau, mak kau na leri lau jim jual lau, tapi ena wira kalau malu jenuh dia, paim siap biro, menyen menyen nai mu asu alon atui akai aji mien biada, na, dia dah ini wira nari dia lau bisuja, wira nasi itu ada duka web jual jalan mian, na. Hola, dia dah ini urusan apa sih lawi soalnya. Aku lolo sih ni deh. Isu bantet lelih, paling sih biru mianai la orang teriak, amakong, amakong tu saudara naga dah ni aku nara u jor dah le. Jor biang le, pelak mianai na umur lembut itu tu naga bahmam biru selain jor biang le. Adik ma belum sih la, aji sih la. Aiman makanai no, pak tema ama alungi di baris shop jor jadu apa na. Urusan aku belum lalu do, aji lo tena. Hola, ada urusan naga cer. Dengannya apa? Lele. Adik dengannya lele macam ya oh. Di dua orang ni sambil oh, sambil dia melu dahuna le ya ma. Tapi boleh la.
เออแต่อย่างอุจินโนนี่อ่ะคนเดียวดองเจ้ามาสุดแล้วที่ตั้งวาระสุดแล้วนี่ดีนี่เรนเนี่ยยังยิ่งเสียเลยอันนี้ลุไม่ยาเอาละแต่อุจินโนนับปฏิเด็กอะไรมาอุจินโนต้องพิวามีทุกข์ยังยิ่งมีพิเศษจะเอาเดียวกับเพื่อชาวบุต้องพิวามีนิลังก์สังสีเรนนี่เอาละบางวันสังสีอ่ะมาเลยลุไม่เห็นมีสีน่าหน้าเลยอ่ะก็เสียสุดแล้วตัวเราชาวบ้านก็สังสีอ่ะมาแล้วต้องชาวบุตรเลยเนาะเอาละแต่ที่เนี่ยมันคุ้มเยอะยังนะก็สังสีเรื่อยสุดละก็ เนาะไม่จีเดไม่จีได้ด่ากูไม่จีไม่เอาเลยสองสิบวันเลยเนาะมีอะไรบีก้ามาเนาะตัวกี่เดือนไม่พิเศษล้วนละชัวยังแค่เดตัวอย่างว่าจะสุดทุบบุบุชีเดเนี่ยอะไรยังล้มอะไรแบบพิเศษเขาเนี่ยเนี่ยทำอยู่ดีกูตัวบีโร่งาสองสิบวันไม่ลุลุตีด้วยมามาเขาตัวบ่เหรอยังเช่นเช่นเนี่ยอะไรกิจสารอายุยี่ไต้หมู่ว่ากูรู้เนี่ยทำอยู่แล้วก็รู้ล้วนตัวไม่สุดเนี่ยทำอยู่ดีเชียนอ๋อเอาละ ถ้าจะโอ้ตรีลิธาอย่างบีราวาเวสุบีโรนี่อาเมจุเวเน่นั่นตัวนี้ไม่ใช่ตัวข้าอย่างนั้นเอรินเนียอุปยันลาเลอุเมฮัลลันนี่เดนนี่นี่เนี่ยลาอุเมเอรินเนียเอาละคุณนับเดนนี่ว่ามาไหมเนาะตั้งวาระสองสี่เดนนี่เอาละนับอุจินโนดูดีอันนี้เสบีโรจ้าชีอาตวาปฏิเทวนาปะฮัตตาวาติปฏิเทวนายาเปหินาฮอนดีเดนับดูดีอันนี้ก็ปฏิเทวนา ปฏิเทวนาสุดาเส้นยมบีโรมีเวลาอุปจาระดีใจเบี้ยวยังมีเวลาต้องสั่งนะสุรุดากาบาลเลยเส้นยมบีโรมีเวจินต้องสั่งจินอาบเชนเปเชียเมกิลิดาเดียริชีเดเอร่าโกโกะเส้นยมบีโรมีเวโตอาบเชนกิลิดาเรอาตัวเดียริโอเปเชียเนอจูซายามเอลุปจาระดูดากาบาลเลยตาลีกุมยาสวาพยาบลูดีเวพุ่มจาระเลยดูดากาเจดุงลิปโจมาปิดดูเนเนนาเลยเนาะ เราจะชัวร์เดี๋ยวว่าวันนั้นเช่นเนี่ยมาลงบีโร่เช่นยังไรสิเดียวภาษาเวมาตาวเฟนเนี่ยน้ำยมยูอาตากิมิทาลันเซนเบโกย่าอ๋อแล้วขณะกูก็ยังเซนนิสเซบีโร่แล้วมีสอบเพียร์เลตเตอร์กาสเวนลุมยูลูกจาราดีแต่ไม่ใช่คุกเคลียสีราวะเอ้เอาละเราเซนยังมีเวจีอาบเชนเปเชียเมกิลิดาเดียกูมีเวบีโร่เปเชียเมสุราก้าแต่ยังเราดีฮอร์ทาร์เรตต์ดัมเชเดดเวจาวตัวส่วนเด้งกันจ้าอุนซีพิซิลิวานะกันบีโร่ฮอร์เร รู้เรื่องนี้เนี่ยเบี้ยวไม่ใช่เนาะสาวคนนี้จะมาญี่ปุ่นเขาจะมาละเนาะเราไม่ใช่สาวพี่ก็ไปรู้สาวเราส่วนใหญ่บ้านเราเด็กงานวัยเยาว์เนี่ยเด็กวัยกว่าอายุ30ปีเราหน้าเลยเนาะเด็กงานวัยเด็กสุดเลยเนี่ยตาวงอาลาบอบาบอสุดเลยยุ่ยเจนเนี่ยวัยดำโมผู้เนาะเช่าเจ้ากูกากวันไหนบุตรด้วยพี่เราเนาะเช่าบุกูพี่เช่าแม่เลี้ยนเด็กเก่งมวยวิมุ เก่งมวยเลือดต้องฮีริโกงโกงซีดัสว่ากูเองอ่ะกูโลมาซิลโลกูก็สั่งไปเซมจีเมฟูเซเวมัตตาอิเดงังกูพอลันต้องสอมาตัดทีเดะถ้าถ้าเรามาดูดูแลต้องเตะเนเนเนเซมจามะน้ำพมุนดูสิเงงเงงดงว่าน้ากูยังบอกอะไรกันซะที่เอาชัวมาดูว่าเจ้าละพอเนาะเจ้าเป็นบริษัทอิสุบะเซียละเดลิเวอร์ตัวเจ้าละเอาละเต็งงานเนี่ยปัตเตอร์บิดงเงินนู้นน่ะบ้านน้ำเลยว่ากูจะมาด่ากัน นั่นวิธีเราสรุปยังไงนั่นปารีโดเนี่ยยี่จีบีโรจีถ้าอัลลังก้าวเนี่ยบ่นั่นวิธีบีสรุปยังไงลูเรนเนี่ยถ้าเส้นได้ยังไงแต่ยังไงกูแต่งงานวันไหนเส้นได้ใครนะแชมป์บูโกเพี้ยแชมป์แม่ลินเนี่ยเกมวิลเลตโตฮิริโกงโกงจีดัสวาโกเองอาโกลงมาจีโลทำไปไปเลยนะแชมป์บูโกเพี้ยนั่นแชมป์บูโกเพี้ยสีบุนั่นแชมป์บูมาบูบุนั่นที่เอเวโกเวียร์ละ เขาได้ใช้แล้วชงท่ายาเลยนั่นนี่บุรีบาลเลตัวมาส่วนแล้วชงท่าบุรีเล็บเช้าไหนเนี่ยแชมป์บุโกเพี้ยเชมเมลินีนั่นเกมมวยเกมหนุ่มมวยรู้เขาหลับเลยตรงส่วนอะไรเพชรบุบบ่นั่นเกมมวยเลยตรงฮิริโกงโกกงซีดัสวาโกเองเอาเนาะเสียเจ้ากูกงตัวสิเนี่ยโกเองอาศัยไปเขาละฮิริโกงโกกงซีดัสวาโกเองเอาลงมาสิโลเอริเองอาศัยไปเนี่ยลงบุตรด้วย เอาล่ะที่ลุงมีอยู่เจนเนอร์วัวยามเนาะลุงมาสิลูกูโก้สัมเบสิมเบียนเมฟูสิเวมัตตานเนี่ยจีก้าองกับพิมพ์ยันเซนเนลลุงมาสุดเลยสิมัตตานเนี่ยเอาล่ะกูโก้สัมเบสิมเบียนเมฟูสิเวมัตตานอีเดงังกูพลันต้องจาวันรีเอ็ดมีเวจีอันเซนเปียเมกิลิดาโกมีเวบีโรเปียเมสุดละเราเปียละ เออลูกมันกังกังเต้นเต้นเลี้ยวประเดี๋ยวที่ตัวนั้นมาที่กันตัวนั้นจะกำลังจะลงบาดีเลยย้อนนี่ต่อประเดี๋ยวเดินขาย้อนนี่ต่อสุดเลยนะประเดี๋ยวเดินขาย้อนนี่ต่อซะเต้นเต้นเลี้ยวประเดี๋ยวเนียมเจียนเนี่ยเส้นเนี่ยนะวะเนาะเต้นต่อเลยเส้นเนี่ยมูถ้าอารมณ์มาเนี่ยดีอะก็เอาละ
อะวุวุบิซวยไอ้สิ่งမျိုးလေးเนี่ยไอ้สิ่งญ์မျိုးเนี่ยဝင်မယ်ဆိုရင်နံပါတ်1ဝေကုန်ကြီးရမြာကြီးနေသွားနိုင်တယ်ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားစဉ်းစားနော်နံပါတ်2ဒီအဝတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ညံ့နှောမှုအများကြီးနေနိုင်တယ်ဒီအဝတ်ဝတ်ခြင်းအဝဲမြင့်မတ်မှုဖြစ်သွားတာဒီစဉ်ญ์မျိုးမပါရင်ဒီအဝတ်ဝတ်ခြင်းအဝဲရှုံ့ညံ့မှုဖြစ်နေတာဟုတ်လားဒါကိုပြောတာနော်မိဝဲခြင်းအဖြစ်
biro we lo pyo da da me ari kaisa wo lu ria mya daw phin a thong ma cha ja no da awe ne patat pi lo swa ne patat pi lo chaita re ba le win bu de lu re ji be iti sa we a me me ko ari linga shi de no a da di pali do ko chi pi lo be si da la be hou la iti sa we me me ko myu ye man jwa hla pa yi shin pi phyo chin ga ma thong ma bu le bya dat sa i ko ban wo shi yang de le a the mya ra ma mo pa nya phaya ta da na chin de bya wo chin ma nai si vedana haung te ma phit si ya ya pai mya le khat thain phit do ma phit le yang chat mi aw ho thong sa mi yo ba da ri no a ni chu pyo yin no ma sin ye bu yoga vedana de ma nei set bu no di a chin mya ko chin thong nai bu di ta da na ye kaung mon ne a nei tha de ko lou nai bu a twet di a the shin bu a twet di a sa ha ra ko sa ra ဒီ အတွေ့ ဒီဆင်ញံမှုနဲ့မှီဝဲရမယ်အဲ့ဒါဆိုရင်မဆင်ញံမဲနဲ့မှီဝဲရင်ကိလေသာဖြစ်မယ်နော်ဆင်ញံပြီးတော့မှီဝဲရင်ကိလေသာအာသောမဖြစ်ဘူးဒါကြောင့်ဆင်ញံပြီးတော့မှီဝဲခြင်းအဖြစ်နောက်ကိလေသာတရားတွေကိုဖယ်ရှားဖို့ကြိုးစားရမယ်နော်သင်္ကန်းရယ်စွန့်ရယ်ပြီးတော့ဘာလို့ကြောင်းချမ်းဘူကိုဖြည့်ချင်မဲ့လင်းနေကင်းမွေလွှဲတုံရှိကင်းမွေဝေမှုဥတုဘေးဘေးရမတန်းကင်းစင် ချမ်းဘူကိုဖြည့်ချင်မဲ့လင်းနေကင်းမွေဝေမှုဥတုဘေးဘေးရမတန်းကင်းစင်စိတ်ကြည်လင်ကြောင်းနေရာကြောင်းကိုကြောက်ရောက်မိပါတယ်ကိုတိုက်ခန့်လေးတဲ့ရအောင်အဲ့လိုလေးဆင်ခြင်းပြီးတော့နေအကုသို့ကိလေသာတရားတွေနေသေးတယ်နောက်ရှင်ငါဘလို့ခန့်တဲ့နေရာလားကောင်းရင်လည်းပဲဒါမန်တက်နိုင်မကောင်းရင်လည်းပဲညှိုးငယ်နေတယ်အော်ဖြစ်ကလည်းဆိုးလိုက်တာကြည်ပါဦးနေရာသာချင်းချင်းကြက်ကြက်နဲ့ဟုတ်လားဘာဖြစ
ဒီလိုလေဟောတာငငယ်ချင်းတပါးပြုတ်လာရှိတယ်။နောက်ဆိုဖာကြီးနဲ့ထိုင်ရတော့လည်းကွာကြာတော့လည်းပဲမမတောင်တောင်ပူပူကြီးဖြစ်လာတာပါပဲတဲ့။ဟုတ်လား။ကြာရင်ဘာမှသိပြီးတော့မဟုတ်ပါဘူး။ဟုတ်ရဲ့လား။အေးဒါကြောင့်နေရာကိုလည်းပဲဘာလို့ဖို့လို့တော့စဉ်းစားဖို့လို့တယ်။နောက်ပြီးတော့ဆေးဟုတ်လား။ဒါလည်းပဲအကုသိုလ်ကိလေသာဖြစ်နေတာပဲเนาะဆေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နောက်အကောင်စားတောင်းရင်လည်
ဒီလိုလေဟောတာအဲ့ဒါကိုကြည်သာရှင်လန်းကျင့်ဖြီဆွမ်းနိုင်မှုရှင်မှန်သုံးဆောင်ပါတည်းတဲ့အဒီပါဠိတော်လေးတွေကအဲ့ဒီဟာကိုအဓိပ္ပာယ်ပြန်ထားတာဟုတ်လားစေတောက်တယ်ဆိုတာအဲ့ဒီလိုမျိုးဆင်ခြင်မှုနဲ့တောင်းရမယ်အဲ့ဒီလိုမျိုးဆင်ခြင်မှုမပါရင်စေတောက်တာကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ကိရိတာအတော်ဖြစ်နိုင်တယ်ဟုတ်ရဲ့လားဒါကြောင့်ပေးတာဘောင်းတော်ဘောင်းတို့ဆင်ခြင်မှုနဲ့ပ
swan nai mo lore sura lego nicho mayam kada ni shi dawe ro na ni shi dawe no now tatiya ni set dawe no she atawa adiwadana pahatabha ti adiwadana ya pahina honti de di ni le ya ro alon ti yaut de ni lan tukhu be tu a chei nai tong lo ya de di ni lan ga a la ba le so ro ti khan jin phin pesha ya me kileta adodaya ko ti khan jin phin pesha nai ha ကျိုးစားရမယ်တဲ့ဟုတ်လားဘာပဲဖြစ်နေဖြစ်နေတိခဏနိုင်ရင်အဲ့ဒါကကိလေသာအာတောတရားမဖြစ်တော့ဘူးတိမခဏနိုင်ရင်ကိလေသာအာတောတရားဖြစ်မယ်ဒါကြောင့်ဒီတိခဏခြင်းကိုမြတ်စွာဘုရားကခန္တီပရမန္တပေါ်တိဋ္ဌာလို့ဒီလိုမဟုတ်ဘူးလားအကျင့်တကအကျင့်တဲမှာသူကအမျက်ဆုံးအကျင့်လို့ဒီလိုဟောတယ်အမျက်ဆုံးအကျင့်ဖြစ်သည့်အားလျော်ဆိုအခက်ခဲဆုံးဖြစ်လိမ့်မယ်ဆိုတာလည်းယုံမရတဲ့အမှရှိ
อดีวาทนาဆိုတဲ့စကလုံးလေးနဲ့ဟောတယ်အဒီဝါသနာဆိုတာဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ဖြစ်ပါစေလို့လှုပ်လိုက်နိုင်တာလွယ်ပါမလားအဲလွယ်မယ်တော့ဟိုဟာဖြစ်မကြိုက်ဘူးဟိုဟာမဖြစ်တော့လည်းမကြိုက်ဘူးဟုတ်လားဖြစ်လို့သာမကြိုက်တာမို့တခါလေးမဖြစ်လို့မကြိုက်တာလည်းရှိသေးတယ်နော်ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားဖြစ်လို့မကြိုက်တာရှိတယ်နော်မဖြစ်လို့မကြိုက်တာဘာရှိတယ်မို့လားရှိတယ်နော်ကိုဖြစ်ချင်တာတွေဖြ
ပေးရှားနေအောင်ကြိုးစားရမယ်ဟောအဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားကတော့အသေးစိတ်ဟောတယ်အဲ့ဒီဒိက္ခဉ္ဇင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘာကိုဒိက္ခရမှာတော့နဲ့နော်တိတ္တတ္တဩနတ္တဇိကိစ္ဆာယပိပါဒါယနောက်သူအချိန်ကလေးကစပြီးတော့ပြောတာနောက်တိတ္တတ္တအအေးကိုခမောဒိက္ခံဒီဟောဒီဖြစ်ဩနတ္တအဘူကိုခမောဒိက္ခံဒီဟောဒီဖြစ်ဤဆောသောတော့ဘုံဘုံကနေအဲရကောင်ကအရင်ဤတယ်ဘလို့မှနေလို့မရဘူးမျက်မှန်တော
ตัวเดียร์ว่ามีอะไรพิเศษเลยนอกจากที่เป็นบาปพิเศษไม่รู้ทว่าพิเศษไม่บ่ฮอดมั้งล่ะเนาะโอ้ตัดตาเรนีทามิวลีเอร่าตัดตาเรนีทามิวลีนุยราส่วนนอกพิเศษไหนเนาะโลบพิเศษไหนเนาะเอาล่ะแต่เมื่อที่เนี่ยมาตีขันยันสุราก็เนาะเมื่อจีนนั่งมูสิได้เมื่อจามูไม่พิเศษอ๋อโจซาอัตุดาโกที่กาจีนโยเนลุน่าเลวุลโลเลยเนาะโอ้ใจดาริพิเศษละรากุที่ขมากว่าลุบโจซาไม่รู้เลยฮอดมั้งล่ะ เราไม่ใช่ดาริพิลามาโกตาเลยถ้าไม่ถึงแค่ที่เกิดดีขันยันเนเบกาตัวโตดามพิเศษอย่างโจซาอัตุเชียมยามาโฮโลบามพิเศษอย่างโจซาอัตุดาวัวมีสอบยาโฮละดีขันยันเนเบกาตัวอดีกาโตดามพิเศษพูดสุดาโกอดีกานาเลยามาโฮละตอนนี้ปัตตาบิโรสีเทวามจีมเชมสิดวาวิชวยกูดีมขันนายเลวแล้วช่วงอโบยังเราดีขันนายเนลุเทียร์เลยถ้าไม่สีเทวามโตดามพิเศษเรื่อยตัวอาดามาอ้อมเยมุ ตัวบ่อยละดีกันเลยสุดาบลูนี่ทำเช่นมาออมเงินเลยรู้ไหมมันจีนนั่นเสียอายุเนี่ยตัวเองตัวทำเช่นมาตอนนี้ออมเงินนะเฮ้ยละทำไปไหมเราบ่อยยังกายกับวิญญาณเช่นมาต้องยังมือช่วยยังกูไปตัวก้าวลาบาบีเจเจมันยิ่งบ่ดีเนื้อตัวละบ่เฮ้ยละเช่นพี่ผมจะมาไปเช่นลงมาไปช่วยมาบีไหนนะบ่มาส่งไหนนะบ่แต่ยังดูช่วยกิจการตัวทำเช่นไปไม่รู้อาเช่นมันจะไปอ๋อ เที่ยวเมื่อช่วงยังกูไปตัวดอกก้าวเนี่ยแต่ยังอุจินโดยสัตว์ดอกที่ผมมาพี่อาลองเจ้าท่านได้ชี้เลยนั่นตัวเราจีเจเรสิ่งกูส่งไปเราจะได้วัวตัวอะไรเนาะมีอุตมีกาเจียนจู่ยึดเต็นเลยเด็กขาเจ้าเราเอริจะได้บัวเนี่ยเป็นยังอุ่นเนี่ยมาเตะเราเป็นยังอ่ะเอริจะได้มาวัวตัวเจ้าเราเต็มไปไม่เลอะเด้อเดี๋ยวเรามาเต็มไปตัวนะเราพี่อาลองมาบาปโยนสุด อาจารย์ดามาเรียบเสร็จดอกเสร็จทำไมไม่มาทวงเสียอู๋ลูกอู๋ลูกเปล่าใช่เลยเอามาปีนี้งานน้ำเลยลุงเบียร์ปารีอุบเสร็จบีโรปารีอับยิ้มทวดดาร์มอ่ะเราอาจารย์ดามาทวดดาร์อุบเสร็จเด็ดเลยไม่ใช่ผู้มาอุบเสร็จเด็ดทำไมเอริบเสร็จแล้วเด็ดทวดดาร์อ่ะยิ้มทวดเสียอู๋ปัจจุบันไม่ตีเสียอู๋ลูกอู๋ลูกเปล่าแต่ยังทวดดาร์ไม่ใช่มาอมยันเนื้อลูกสุดาก็ฉันนุ่มจีมีมีเสื้อเนื้อทาวุเปล่าแล้วเนาะ กายกรรมยาวจริงกรรมยาวมาต้องเปลี่ยนเป็นนิ่งในเนื้อส่วนกูไปตัวเราอยู่ไปมีมีเดลุมาส่วนไหนมูละส่วนไหนเนี่ยถ้าดูตัวเลยไปมีอะไรยิ่งอีตัวจะสีเด็กกูตัวเลยไปมีอะไรยิ่งอีตัวจะสีเด็กจะต้องนัดตัวมีมีฮะเปลี่ยนเลยมาต้องเปลี่ยนยิ่งอันเปลี่ยนยิ่งตัวไหนเนี่ยถ้าไม่ได้ช่วยกิจการเลยก็เปลี่ยนเลยต้องเปลี่ยนมาพิเศษบุพิเศษไรมายิ่งอีตัวเลยสีเด็กแล้วมีส่วนนกกว่าตัวเราไม่พิเศษเป็นเนี่ยจะไหนเนี่ยเปลี่
ဒီလိုလေးဟောတာမျိုးကိုလေနားလည်မှုလွဲမှာလဲစွာတယ်ဟုတ်လားပြောတဲ့ကြောတိုင်းရင်လည်းပဲထောတာမဖြစ်ဖဲနဲ့ပြောရမယ်သူအမကြီးနားလည်နေတယ်ဆိုရင်တာဝရှင်းပြရအောင်မယ်ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားဒါပေမဲ့ထောတာတော့မပါစေနဲ့ပေါ့ထောတာကြီးနဲ့ရှင်းတယ်ဆိုရင်တော့အဓိပ္ပာယ်တမျိုးဖြစ်သွားတယ်နားလည်သေးခြင်းလို့ရှင်းတယ်ဆိုတော့အဓိပ္ပာယ်ကတမျိုးဖြစ်သွားတယ် ဟုတ်ရလားဒါကြောင့်တိခဏ်ကြီးရဲ့အကြောင်းကိုအများကြီးကျေပြန်ပြန်နားလည်ဖို့မလိုဘူးလားလိုတယ်အဲ့ဒါမျိုးဆိုတော့ဘုရားအဘူကိုတိခဏ်မဲ့အေးကိုတိခဏ်မဲ့ဇိကိစာယပိပါတာရတယ်စာလောင်မှုတ်သိမှုကိုလည်းတိခဏ်ရမယ်မစားခြင်းတာတောက်ခြင်းတာတခါလေးရှိတယ်ဥမာအဲ့ဒီကိစ္စလည်းမလွယ်ဘူးနော်အရင်ဒေါသဖြစ်တယ်ဟုတ်လားမစားခြင်းမစားဘူးစားခြင်းတာမစားဘူးဆိုရင်ဘာဖြစ်တော့ရန်စိတ်တို့လည်းနော
Miao. Hola, Poma, Eddie Sato, Sato, and the other Ching, they got 20 missions, Blau Miao. Flamma Miao, Dame Eddie to Membo, she all love his Adam and the Tashi all love his Gojai Damia Babu, the Kalam Yenago Bashidaro, Piedora. Hodamola, Digisago, Blau, Gitale, Sulago, three time he would load it. Sergeant Amasaya, Sergeant Jamasaya, who should blow to that he pit the lace with our Sinaji. Hola, Malueuno, Palopolo, Dicamolore. Zigisaya, Pipa, Daya, Kamoho, Di, Pito Babioro. No? But when she got Piolari, Duro Dana, Duraga Dana, Wasanapatana,
ကိုအကြောင်းပြောလာတယ်မကောင်းတဲ့စကားတွေကိုလည်းပဲတိခံမလို့ရတယ်။နောက်လူဆိုတာပတ်ဝန်းကျင်တဲ့နေတာကိုဘောကောင်းတာမြင်တဲ့လူရှိတယ်လို့မကောင်းတာမြင်တဲ့လူရှိတယ်ချစ်တဲ့လူရှိတယ်လို့ဘုန်းတဲ့လူရှိတယ်။အဲ့ဓာတွေကိုသူတို့ကနောက်သူတို့ရဲ့အထင်တွေကိုနောက်ပါနေပြမယ်လို့စကားလုံးနဲ့ပြမယ်ပေါ့။အဲ့လိုပြလာတဲ့အခါမှာတကယ်တမ်းကသူပြောခြင်းအကြောင်းတစ်ခုတက်တက်နဲ့တော့ကိုယ်မှာဘာမှ
kangkamu pshetwala. Tegaran tu ye zaga danga. Pyo bi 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 piao piao bele da bele. Ma bi nai na ga ko be. Hola. Ma pyo na ara bi twa bi. Ma bi nai na ga ko phet ni. Pyan pyan bi lo ba lou ni lo. Tu swa ni le di kaisa o. No pyan pyan bi lo khan sa le. Atit lou ni. A mye na atit lou ni. Ho lou de lu ara de chei me bi twa bi. Hola. Tegar tegar ari zaga dan tat tat chang le ba ma ro phet ma twa o. ตะเมกัวกัวกูอเมียวเมียวชินตาပြီးတော့ကိုယ့်အကိုကိုယ်လှုပ်တဲ့တကယ်မှလှုပ်ဆက်ကြီးပဲအဲ့ဒီဥစ္စာကတော်တော်ကိုကြီးကြီးတဲ့အပိုင်းကကိုယ့်ရဲ့လှုပ်ဆက်ကကိုယ်ဒုက္ခဖြစ်စေတာဟုတ်လားနားလဲကြည့်နော်အတန်ကြီးတက်တက်ကြီးကြီးပါတိတယ်လေနောက်ချင်းကိုက်တလောက်တောင်နာလာမဟုတ်ဘူးနော်တိုင်မလှမ်းနေထိုးတလောက်နာတယ်လို့ပြောကြတာပဲနော်ဒီစကားကိုတကယ်တကယ်သူလာထိတာမဟုတ်ဟုတ်လားဇီဝတ်ထိ
attendee will kanzara. No, say go diga lan kanzara, lo gentine. No, any say attend a poor down, may ye may she did it. Katakana do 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 ten ladder, do attend leave. No, I'm really a mia did it. Any say Bama, no, mia, be in the Kegum Yaman San Chowdwire. Eddie Lau, no, and it that I came made it. Eddie Lau, Majia, Wuruara Kisa, the Gamayo Ujinu, Palonero, a Gija Kanzare, a lean and let Gija tire. Not Zagago Kanzare, a Tingo Kanzare, so that would mean on Tuan and Mulore. Not Arizaga, Arizagave, Countess Sigline, Sina, and Biore Swing, Kanzamu at the Mu, Hodamola, Macaunus Sina, Mongo Biorado, Ten Lucido, Kanzamua, the Mu, Ha. ပါလေသူရဲ့နောက်ွယ်မှာရှိနေတဲ့အထင်ဝင်လှမ်းပြီးတော့အမိအရလှမ်းဖန်ဆုပ်ကန်ကျင်တာပြီးရင်အဲ့ဒါမပြီးနိုင်တော့ဘူးဒီလူကငါ့ကိုဒီလိုထင်းနေတာအနည်းဆုံးတော့ဒါမဟုတ်ဘူးဆိုတာကိုငါပြောကိုပြောမှဖြစ်မယ်ဟာဒါဒီနဲ့မရှုံနဲ့ဟုတ်လားဦးဉင်းထင်တယ်နော်ဘဝမှာသူများရဲ့အထင်တွေကိုလိုက်ထင်းနေရတာနဲ့ပဲရှုံနေတာဒါပဲအဲ့တော့စိတ်ကဘာမှဟိုအနှစ်သာရကင်းမဲ့တဲ့သဘောရှိတယ
ဒီတိုင်းကြီးငါလက်မခံနိုင်ဘူးငါပြန်ကိုရှင်းမှဖြစ်မယ်ဟာပြောတာတော့ရှင်းဖို့ ထာတိတန်းကြီးငါလက်မခံနိုင်ဘူးငါပြန်ကိုရှင်းမှဖြစ်မယ်ဟာပြောတာတော့ရှင်းဖို့လို့ပြောတာပဲဟုတ်လားပြီးတော့ဘာဖြစ်တော့ရှုပ်သွားတာတတိခဏ်ချင်းအဖြစ်ရှင်းလိုက်တာကတကယ်ကောင်းတယ်ပေါ့နော်ဟုတ်လားဘာမှပြန်မပြောရဘူးလို့ဆိုလိုတာလည်းမဟုတ်ဘူးနော်နားလည်ဖို့တော့လိုပါတယ်ဟုတ်လားတခုတည်းကိုပဲတရားတစ်ပုဒ်စီဟောစရာကောင်းတယ်ဟုတ်လားတတိခဏ်မဲ့အရာတွေဘာတွေတော့ဘူဟေကိုတိခဏ်မဲ့
Hola. อาตุยะอะทีนี้จังตุยะสึกาฤจังโกดุขะย่อมเมอนิธาမျိုးชวนโลชินยามมาบ่ဟုတ်လားအခုအဲ့ဒီလိုပြဿနာမျိုးကဘောမှာတွေ့ခဲ့ပါတယ်ဘာမဟုတ်တဲ့အရေးမပါတဲ့အရာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စိတ်ညစ်နေကြတာစိတ်ဆင်းရဲနေကြတာခံစားနေကြတာဟုတ်တယ်မဟုတ်လားအေးနောက်ဆက်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဘာကိုတိခံမယ်လို့ပြောတော့ဥပ္ပန္နန္တတိရိကဏဝေဒနာနာဒုက္ခနာတိဗ္ဗာနာခရဏာကတုကနာအတ္တဒါနာအမနာပါနာနော်
ตะตองตะตาเตชามาบ่พูเนาะดากะอะซงซงบ่เปาะดาเนาะอัตถถั่วยะละออมเพ็ญแท้ในวิรณาตุ้ยโลดีอัตถะกะซงตัวละหุล่ะอีขันธายะละหิงดีทุกข์ช่างลุไม่เอากั่นซู้เว่สิโลชิงกูอะตุเมียวนี่เสร็จแค่ได้อณีทาริเมียเว่สวยไม่เตยเกมากูเว่ไม่ชุมละขันษาแม่อณีทาริก็เลยฉีเตยเดหุล่ะอะตะเปาะยินน่ะกะดีขันธากูก็วิรณาริผิดละบิกั่นบะซู้กูสิทธิ์โตมะโดบะซู้กูสิทธิ์โตมะโด เมียนั้นตะบัวลงสึกกะตูณีจาเรตุเมียโหล่ะบ่ผิดบีบ่ผิดบีสอดูบีบีตุเมียโหล่ะเอริกิสสะกันบะซู้โกสึกโตมะโดบะซู้มาสึกโตจาบ่ชิวสึกโตจินเนะน่ะเปียวจินเนะสวยละโหลเปียวบ่
Kai, me yajin no lo, yare kana yave meo nisenida. Nota yajin then nidala, yam yajin then no bula, so the man may send out all lo, yobo vashire. Adamola, daveli, kana yare so dava lo yaro, yajin lo yara, palo yajin aro, kaune ten lo yajin ave, usually di yaro, hola, lo yajin lo ku yava, we can yaro kaula lo senda bo, dave senda de shiave. Adamola. အဲ့ဒီအနေထားမျိုးရောက်ရင်တိခဏနိုင်ဖို့ဆိုတာတော်တော်မလွယ်ဘူးဒါကိုကြိုတင်ပြီးတော့နားလည်ထားဖို့လိုတယ်ဟိုတိခဏမှုစွန့်ရည်ကိုလေ့ကျင့်ခြင်းအပြင်မြင့်တင်ပေးထားဖို့လိုတယ်ပေါ့ဟုတ်ရဲ့လားဒါကြောင့်ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အနေထားတွေကိုအများကြီးသိအောင်ကြိုးစားเนาะခံစားမှုစိတ်ဆင်းရဲတာတွေကဘယ်လိုလဲကိုယ်ဆင်းရဲတာတွေကဘယ်လိုလဲတွေးလာမှာเนาะနောက်အခုစိတ်ဆင်းရဲတယ်ဆိုတာတွေကနော
senjat dala. No kupsi cina mepsi lo, kupsi cina mepsi lo senjat dala. Eri senjat siari, belau ciri webjo-bjo. No dejen dia lau si day majazia kau nak kisah mau pulut tema. Dejen dia lau song-song rek kisah mau pulut tema. Dewi semua kong song-song mana? Hoda mula. Aku jadi song-song lo senjat dia sudah baju. Dewi semua kong song-song mana? Aku ama pemanalip jalu jare. Eri aku nung tua ya biar dah. Hoda mula. Wap je biar sura ne. Kau usah jadi dia. Kau ne baham saya no. Alam biar dia. No tanya main tu song-song tua lo senjat dala. Dewi semua kong song-song mana? Pansang kerana, pada kerana, dengan ini dia dah taman luti outdoor, butuh jen luar dia dua, seingat saya kau tu, seingat saya kau tu, ini dia dah kuat. Tapi yang tuju, no, dengan ini dia dah lego, jauh pun dia lego jen ten. Biar no, mesti dia ni yang biro, yang kau lah, no. Tapi itu aduh jeng leja mah, awalah dengan ini dia jauh bawah, tahu dia tu apa macam ni, tadi SMG dia. Dengan ini dah sudah di lumiup sedar deh di lusi deh si deh sudah tu tilai aja jangan lejar cing lima ngapa lu niat mesudah tu letuin nalaik deh kalau dengan ini dah tu tiba sudah tu dijen dia tu menjadi senai lebe ti nai mak deh tapi apa ya lah ada pemangku balik pion dia tu tikan jen dia tu pion no abu ego tikan mesalam mudah dia tu tikan me abu kong mua kong diri dan tikan me dah uzin pion me itu ada dan tak maganda wadah dapat teri dapat tempat dana ada lepak deh. Dulu dana, dulu agak dana, wasana berdana. Bawang jengap jolare, segari, teni, dariu, dikayame. Karena guji yang pelare, yoga, widenari, dikayame. Nauso, dagu down, soenno yudoan nainla om pientenne widenari, dariu le, dikayame. Lumya suapiah orang. Ada benda bawang tu bawang tu. Tegaran dikayame, cega, jowai no, namyure wabe. Kau karena kau ampe bolare, aci ni myozone. Bawa orang jengah apa bolehlah, aci ni muzo, na dahwe. Ada di ni ama bawa orang jengah apa bolehlah, aci ni muzo surah galib dekai jauh ayo. Kukana apa bolehlah, aci ni muzo ni ma tawan tu ame. Nanti kuku tu le ayah le, cung le ayah le, si teh ma belum si dua le. Enak aku dikhanai, aku dikhanai mida, si nai le. Tuh bolehlah pemom kuku jora aku. Tujuh apa tu? Kuku mian le ayah lo, cia le ayah lo, ti le ayah lo, udah nanti kuku si lah le. Eri wujudna, si senyap dalam si jempi me, ko senyap dalam si jempi me. Dahu dikhanai umbo melu la, lore, tuwa boleh la. Ado bahwe si si dikhanai me, di wadana, thalai balu lu nai me solusi. Kili dah ado diari, besa ya yau dia. Hula, tajam dikhan jempi peya me kili dah dia ko dikhan jempi me besa nai aw, coda ya me. Nila benya si dah lo, dong ya si dah. Nat tambora sausi re ni. Budi dewa na miwara ni diwadana tikhane ni, hula. Nau legum yang di sebiro tuaya, no? Legum yang bahbiro. Si atawa priwizna ya, si atawa priwizna bahata bahati priwizna ya pihina hundi. Na budi priwizna, na priwizna sura tu. Shaujian na ubjora. Na priwizna sura, shaujian na ubjora. So loga biem jo me ni ya ubu jawle ume sura ubjora, no? Shaujian ni sudah bawa beliau, nampaknya sebagai dia perlu pun. Shaujian ni mungkin payah mereka lihat aku. Shaujian ni mungkin payah mereka sudah bawa beliau. So ia baju ni, senjian ni, minjian ni, nuajian ni, kui zuri, si dia ni apa tuan ni? No, mui zuri, si dia ni apa tuan ni? No, desi dua ni, ni ziri, si ni ni, sebab dia ni ada ni, apa tuan ni? Lingjian ni ni, mien ni baru ni, lingjian ni ni, ane si dia ni apa tuan ni? No, usually no, dia kata, sena no, ni ni ada tuan yang bapshin eno. Agung tu bapshin dia jauh ni mian isi lah, boh.
Hodamola, Sajavazo, Quizu, Shirinia, Tolo, Quigai Kayare, Quigai Kara, Kudu Pisia, Jamo, Agudu Pisia, Jam, Say Dome, Seguya, Mepship, Yambi, Pamside, Yapside, La Rome, Hola, Eloven Yipa de Nea, no, I do not, Jay, Yimiaswabia Hore, no, Sajavazo, Mayo Suyo Mari, Shirinia, Lemadwane, no, Diludi, Tolo, Yanashi, Tula, Tawanga. တော့ကဲ့ရဲ့ဆရာရှုံချတဲ့ရှိတယ်တန်တရားဝင်နေရာရှိတယ်ဆိုအဲ့ဒီနေရာမျိုးကိုလည်းမသွားနဲ့လို့မြတ်စွာဘုရားဟောတာဟုတ်လားအဲ့တော့ဒါနေရာရဲ့အရေးပါဘုံကိုပြောတာပဲเนาะတစ်လုံးနဲ့ပြောရင်အဲ့လိုပြောရမယ်။နောက်ဒီနေရာသွားရင်ငါဘာတွေဖြစ်တတ်တယ်လဲဆိုအဲ့ဒီနေရာမျိုးကိုမသွားနဲ့ဟုတ်လားအဲ့ဒီနေရာသွားရင်အဲ့ဒီလူမျိုးကိလေသာအာတော်တရားရှင်းမှာပဲမသွားရင်မဖြစ်တော့ဘူး ဒါကြောင့်ရှောင်းခြင်းခြင်းဖြင့်ပေးရမယ်ကိလေသာကိုအာတော်တရားကိုရှောင်းခြင်းခြင်းဖြင့်ပေးရမယ်ဆိုတာအဲ့ဒါကိုပြောတာဒါကပိဋကပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့လူလောကကြီးမှာအများကြီးအကျိုးကြီးသူများတဲ့ဆုံးမချက်လို့ဥစဉ်ထင်တယ်လိုက်နာနိုင်လို့ရှိရင်လေစဉ်းစားနော်နေရာဒုက္ခပေးရတယ်အများကြီးရှိတယ်ဟုတ်လားနေရာဆိုတာကအလွန်စကားပြောတယ်နောက်ဆရာကြီးဥအောင်သင်ပြောတာတော့အမှတ်ရတယ်နောက်ဆယ်ပင်မွေးရကောင်းပေါ
jauh ni dia luar garau. Alun dan busi, bodoh tu kamu mampu macam belakang bea bea. Sebab ini senarai no. Niat mana ni? Dan buat apa sih dua orang? Cakap dua orang. Niat yang luar mumbu. Nama si misalnya Maya dalam ramai dia ada kedua Maya. Hula. Ada jauh ini apa? Di kana aku ini niat cakap mampu luar. Hula. Tua. Aku tu bersih siapa kau ni? Niat kamu niat kamu gua jauh tuan. Aku tu bersih siapa alun luar. Kami sorang dekat mana ujian itu dia kan, no, apa tu je, jangan ada versi dia lah. Ayuh ye le dah muka, macam la kan ada luri je pun nyalik melu ujian tiada. Ni ayah luar muka sih, haula. Tanya masalah saya hari ni awak tua lu sih, hari ni aku tua macam jatuh nari, sih siapa jangan gua macam siapa, siapa jaya, bahama dong juzah sih, melu rau. Tapi memang tua sih pun dia buat le, yang juzah mana dulu, tua jenis sih kalau jawab tu ni depan lalu, haula mula. Ini ni aku tu aku tu aja ni de. Jom sih mandi ya, dan aku balu ni de. Tu aja ni de. Lawa kat tentai dom eh, nose om eh, tu alai biso ada kaya mahave. Ada mula. Tadi yang beda bawang tu orang ni ayat bawang aku le, nale bollo le. Oh ya lah. Ada apa ni ne beya malu. Peribusan na, no sahun cene ni de. Oh la. Ni lan ni de. Besong tau so, tung cahlo me aku la. Yari. Eh. Nada ni jian de. No cingan ni ne ni bi. Ada nada ni setua ya, no. Nah, ngagum yang dia bahagia tu, si adawa winodna, behina, winodna ya pahada bati behina ya behina hundi, ti winodna ya behina hundi, nah winodna, winodna sura tu apa bahagia orang so, pesa deni, pesa deni, nah kuna orang saya sahun jenaga, mati diri aku sahun, aku aga pesa aku pebu juda lah, hula, nah pesa bu juda yang pesa Kita dah aduh dia ni macam siapa, cuaca yang melu pula. No besar je apa sih, besar yang mekili dah gu, besar je apa sih, besar ni oh cuaca yang mah. Enak orang yang sofia beluhoro, tu ada daya kili dah gu, jenisan biru, besar bu cuaca ni nilu sunai de. Obanang kama widaga, nadi wadidi bezhadi winodidi, jadi kerodi nawawang kembali nilu beluhoro. No sih bola de kama widaga de nadi wadidi, ti makamu, lama kamu. Oh, saudara, diwa di di, dikhane, lakhane, na, aku asal juga no, na diwa di di, dimakamu, saudara, lemakamu, kama kung ayunnya pada biru, tuir di, lawa terdego, si bola dia kama tua, lemakamu, na diwa di di, lemakamu, na diwa di di, we know di di, pebje deh, we know di di, pesah di pesan deh, pian di kerodi deh, na. Kian doa awal lalai deh, no anak awam kami deh, no tak dekat tak biru macam si awam cuaca deh, no pesa awam pesa ni lego, senjena segelung tahu biru pihau doa, no yang semua dah dia kau, hula, nadi wadi di lama kamu, pasah di pesan eh, wino di di pesau deh, jadi kalau di kian kau doa, arah ni kian doa, wui doa lalai deh, anak awam kami di no tak tak biru macam si awam cuaca deh. Pawulah mien, kama widade. Namian bu, cawu, nanshu bu, sada bu, tuiti bu, besenan ni de, senan buri, tuiti bu, kama widade lupa orang. Hola,
Aduh, lepas ujian tu, siapa dah wujud, wujud dah wujud sudah. Nampak jangan ni aduh nak kujian ni deh, no. Siapa dah wujud sudah, apa boleh lah. Macam ni mu, sekarang macam mu ni, sian ni aduh, doa ni sian ni aduh yo. Hola, wujud dah wujud sudah kan. Macam ni mu ni, macam doa betul kan. Macam ni mu aji lah lo, ngadu orang tak boleh belai doa, ngadu orang lupa belai doa lo. Hola, ni sian ni bu ti aduh lah deh, aduh yo, elah go, wujud dah wujud. Hola. Eri bjawa da wujud, wujud da wujud dehul lebe. Nadi wadi di lemakamu, bezah di besom eh, wino di di pepsau biem eh, bjan di kro di tu na wujud anglo me, na bawang kemi di nautan mepsiao, cuza me. Eri lo pepsau, no cuza jem pse, no kili da ado dia lehu pepsan eh aw, cuza ya me. Zal solusi eh, kuha ngagum yang di langgu tomju lelo suya me. Hola, ada di ni ama, tu ko pepsau cuza ni ama lebe. Ni dia rob, ni aisy sebiro, ni buansi ni endi lebo. Nadi, wujud solo ye. Nadi abis anasa, wujud itu option lebe, pesa wujud jodoh ni ne. Kau nari wujud jodoh biru, tu lu umi malah. Nadi saat tu le ni ne lebe, jodoh ni ne. Bo, dari kan nanti tau dan tu ni ne, jauh macam ni, jadi jauh lu, jangan ne. Bo, hula, ku di maro. Pesa je option, pesa ya mekili dah dia ribu. Pesa je option, pesa ne ya, jodoh ya me. Sekarang isu ni malam itu, no. No, mesti aku, no. Besar bu, cuaca yang macam ni, besar ni awam cuaca yang macam. Tadi febu gua be cuaca ni, sih lawi cuci febu cuaca ni, lu di lu jamian nale yang macam. So tu kan, saung jenis ni ni jom tuan, no. Saung jenis suraga, no. Dah gua mesti saung yang sih lawi macam kisah gua. Dah gua saung lecian macam sih macam awam cuaca lah. Tua boleh lah. Eh, dah ni lah benar sih tuan, lu. Aja sih tuan, eh. No, nausau ni lah ngah, lu. Allah tahu mian ni lah, bu. Hola, aduh mian esok ini. Adi niu berluriga, ati jauh solo, tentah jaran nilam bo. Ada apa barang solo? Si adawa bawa na bahada bah, ti behina, ti bawa na behina hundi, ti bawa na ya behina hundi. Puan mian je amshen, besha mekili tahu. Puan mian je amshen, beya me. Kudengar maru dia atau ni re ni tahu pelarai. No, di mian dia tu bawa walaiu. Taka taka amshen yang cuzan di je amshen. Kili dah ado dia adi cima kian kuan ni dia. Adi lo buamnya dia ni ne kili dah ado dia kian onlu me. Ho dah bah korong sura buamnya je amshen besan me kili dah gu buamnya je amshen besan ni dia. Adi mamnya suap dia tu biu biu ho dah ga. Bahu buamnya marong sura cekuk adi mak tu biu biu ho dah dah tweet dia. No dri bintang dia lewa gu ho dah dah maho. Bahu ho dah orang sura posyen kuna bahu ho dah. Hola. Puamnya je amshen pesha me kili dahu, puamnya je amshen pesha ya me surai ribegu, puamnya le surai bau hotar le, bosnya kuna bau hotar le, bosnya kuna bau suri ma, bidadu alang cuan je mida wa, hula, tadi dah bosnya, tama wisya dah bosnya, wiriya dah bosnya, pidi dah bosnya, padri dah bosnya, tamari dah bosnya, ubeka dah bosnya, hula, eri bosnya kuna bau, puamnya bu, puamnya ni jiwa je gua mnya swapya tebiro piotar le, wiwika ni tida. No, kili dah kencing ya aku, ni bahaya aku, nyaman biru, mibiu biru. No, wira aga ni tidak. Kili dah kah dengan biaya ni bahaya aku, nyaman biru, mibiu biru. No, tidak dambos yang aku bisa siapa. Seluruh aga, di kah aku ye poma, si dah si dah tidak ni dah baju je ni thar aru. Hola, kili dah kah dengan ni ya ni bahaya aku, ya lori jiwa je ni tidak thar aku. Aduh, lewa wira, tidak dia tak ada apa sih ni yang aku baru thar aru di wira aga. Di luar ni macam dah gua jawab tu, jiwa je mama ni, cuaca melu sulur lah. Hola, tadi tambozin, uria tambozin, tadi tambozin, damawisia tambozin lah, no, damawisia so babi baru, tiari gua wivan sijita, tiari sulam si boleh ni, di tawa tiari gua be sulur lah. Sudah nanda di tawa tiari gua, no, cini ma ni tamanga belusi le sulur gua, wivan sijita, tiniam jenjau balok koro, damawisia. Nanti segala ni ada langkah mana? Dhamma wisya, dhamma tabawa dia wisya, kujang wivan sijita. Balai sudah absi mangoya on cuzara. Hola, ini dhamma wisya aku belu jiwajana lomro. Niwan chanda aku mibiu dan niwan chanda aku jalur resine jiwajama mana cuzaya memo. Adalah wujudnya piti. Nanti tadi wuriya, nanti dhamma wisya absi lalu sih, lalu sih wama nita musa absi de. Hola, dasuanya piti dhamma wisya. Lepas itu wanita ini mesti dapat diri pelajar no dah vale, dapat diri dah bosan. Hula dari gula balu amaru, puamnya amabe. Pidi diri gua taka taka sih awan cuaca bo lo ada nihatan sih de. Dapat diri gua taka taka biru sih awan cuaca bo lo ada nihatan sih de.
Udah ni dah ujar lo tua. No dia bawa na atau dia ni mak. Kau ni dah lagi uji biru. No bebusin u tu buang si me. Bebusin u no tein dah me. Bebusin u mian si me lo. Cina le nili le si. Kalau kau ya si dia de. No nian ni le si. Si dia de cia biru melu cia melakanya si bama si wan dalu mian le ni dah muzuh ye. Eri pidi lo padi lo si on luar. Lu luar mula sura ule sari deh mami ya supaya hotar dari mian ye si. No paya kau nori buat sura ada pidi si cia cang dia dekuk. Nampak dong apa yang lain dah sih deh, no? Oh, dihat kurang juga. Akang zoom dah lalu lalu cina malu apa lalu, lalu kan tak biro, macam sih cemu, hola. Akang nung lalu lalu macam apa, hotel leh sudah gua cecep cemnya, tuh bawa bau sih cina, hoi lah. Tapi yang mana kau dah nampak dia cawan ni boleh, macam ni lila biro, cula deh ni, ten dorai cima atau umjua ame, tuh bawa bau hela. Eh, ada bidi padi palu ame rum, bawa mian ame, biang palar rum, tamadi. No seya tinyi ne da bo ubeka. No ni ta amyum yuma li ni ushu nai ne da bo. Alum yim yade tura wang diya bawe ubeka shura. Ho la. Eta de gule palo amadu. Bwa miya ya me. Miya la on bwa ya me. Eri lu miya la on bwa yim shen pesha ya me kili ta gu. Miya la on bwa yim shen me pesha pshi ya me. Ho la aku diya bawe na atu de shura. Eta gule dui akkaunte poni ra lu. Su nai mu la. Su nai ne no. Tamme chene niri lewe atai leo do. Jungwe ni ra ve lu le su nai ma le. No di ni ya, pama kiri dah atau dia ada tu buan siapa ni ya, mahu, hodam mula. Di ni ya lain, oh, dulu kau ni luli di luli dah, mian dah ni kubek kuma, kau ni dah lulu kusya tu ada tu bom siula, si de, dah ni ya ye, kuacamu biola no, ni ya sura lebe, miumiu siwa ni, kau di ni ya mati mau kau kau ni jam esure, na di bawah demi upsya tu amebo, di luli si ni dah kuga, di ni ya di bawah demi upsya ni de, no hulu luli si ni di ni ya di bawah demi upsya ome. Ada mula, ada niya ulat, tempat tekan terhalul le, melayu yang mulu, tiba malu ulah, lori, hala ada di mana dia bawa na atau ni dah kuasa, kami jadi nana leah kau sih kau sahzi ni dah lulu le, macam mana mula, macam ni, tika ni dah lulu jom macam ni, apa jom melayu ulah, cara apa, nampi bola le dia le kau, oh, makau ni dia le pi lain le bengah pebulu umah bersih, so doga, nampi wujud na. Nah, sahaja ni ni, we know dan apa, apa sahaja ni, hala dari gua, tuh mungkin dia lupa, so naik mula, so naik ni, nah dah jauh, nah so ni lah, mo, nah buat macam ni, apa sih pesa yang mereka lihat aku, buat macam ni, apa sih pesa ni, oh, cusa atau yang me, dagaroh, alung dah boda pada waktu tu rosim ya, nah, si bazo, tika tabir, lalu ni jare, lungan ni tu ku, nah, kiri dah, atau kong kambu cusa ni, mo, ini ni gua, ti awasong subiro, cusa ni jala, hala. Dalamnya mama mula lomba ye, mama le, no, luja mabe, hula. Tuduh siaga juga deh nila ngaya kulebe, adum jibo malu hula. Lora bo, hula tu ni ane tu adum juzia, amyai siri. Tuduh ni luri ni ne bodoh, luo me lu ujenten. Ho ya lah, tajam pida bondro ano kubjuga deh nila ni gu, mi me bjepe ne, piao me bjepe ne, kuya si teh ma, soem ye soa, mata tabul lore. Dama aji joyan tong luya mano. So tu mian mian mana dah bukan, tahun ni ni cuma top dua tahun dia bawa masih mah, mahu, ngah itu jalan jalan dah, beri beli tu ada, mesti usir, uru wara ni beli tu mah, tu tu ni mian macam kau ni lu ujian ni, hula, dah jauh, buat cut dua ni, nak aku ujian jodoh, oh, dekat malu dah dua jalan bahve, hula, oh, hula, kau ni dah, hula, piah hula, hula dah, dah dua ni beli, hula mula, dia dua ni ni ya, ayam dah bukan, dia dua ni ya. Piao mah doa deh, tapi me kuat dah aku pian biro, no amma ya aw, no sesuatu ni me piao mula buka, you mesti ayuh sini no, tu ye deh merah tu boleh ya, piao doa mah be no, alon ni mewajah kau ni lo suje mah le, cuci sali di vali di pade, alon kau ni dua li di pola le, tu boleh sali di pola le, tau bi bi bau thalai de, bi yang amma di lo dua li dua ke bule surah dah amma mian aw, tu alon ni mewajah kau, ala sali vali me cahye dah ye, yang ti dah le. Aw lingga caw la law ni mah panjui oh ngari dong ngari luli tu ke buat lah. Toto demu si dia tu li lu tiar eh. Teka lu adu si mah tahu sih bapshu doa lo. Caw doa yo. Tua bau ya lah. Teka mama bapshu ke buat lu ne sah no todi dah bu no. Hula. Teme lu ayam demu si dia kusi dia mah lay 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 tahu cina de. Tua caw le sih no. Alam juga. Soe ni yang mien ni yang mata de de lejen le si bolor eh. Adi ni amaroh adi tenjaga ayam demu si dia no. Dengar surai tempu mesti bulu ma awam ini ni, ni bapa pun ada dengar dalam sihir. Mereka, nanti ni amat jauh dari mula. Ni bapa pun
ตัวนี้ยามยาแล้วทีนี้ยาละเป็นยาละมันไม่รู้อ๋อเดี๋ยวนี้ก็เนี่ยดูเอ๊ะแล้วทีนี้สาบานมียาเป็นเดี๋ยวนี้ก็ทีนี้ยามาหูหนอเอ๊ะเอ๊ะในบางปุ่มีตัวนี้ยามยาสำหรับผมมันต้องเปลี่ยนอะไรสิทาร่าแล้วเปลี่ยนยังไงก็ไปเลยคุปเจ้าก็ได้จะเอาอย่างไรดีฮะเพราะว่ามาอเมียจีแล้วดับบุชิจิต้องใช้ลมยาวละยาเร่ทีนี้แล้วเนี่ยก็ไปลุกโผล่รู้มันมีโบโลเลยเนาะเอาละ แล้วนับเด็กก็มาเร็วตามเวลาสามสี่เดือนนี้เนี่ยกิริยาอัตโตเดียวเป็นเอาโจทย์ยามีเยสินานาเลียโกเซตอราชาวบาร์กาชาวบ่เฮียละอีนับเด็กมาเร็วปฏิทินวันน่ะน้องมีเวทต้องสอนเดือนนี้ปีนี้เนี่ยเส้นยังปีเรามีเวทต้องสอนเดือนนี้เนี่ยกิริยาอัตโตเดียวเวชยามีสาวนี้จีจามาจีเฮียละอีดอกมาเร็วอดีตวันน่ะน้องสลายยาตีขันยามเช่นเวชานี่เอาโจทย์ยามี เราเนี่ยไปเรียกว่าเราไปเรียกว่าสนาสาวเจนเนี่ยนี่เราดีเนี่ยตัวเราดีลุเนี่ยบางลุเราดีลุมาเข้าหน้าเรียบเช่นไหนเนี่ยส่วนเรียกเนี่ยเอามาตัวเนี่ยเรียกลุชิอาหูมาตัวเนี่ยเฮียละเราเนี่ยบางอาการว่าเราวินอดันนะเป็นชาเลนี่กดดันดรามาดุยซูรีบเช่นไรอะไรกูเลมขันเดมูเพนัยอ๋อชาวเนี่ยอ๋อเราวิ่งกว่าตัวอ๋อนัดตะการทับบีเราไม่เชื่ออ๋อโจซายามีอัตโยามี เราส่งนี่ก็มาดูบ่าวนะพ่อแม่เรนนี่พ่อแม่มาดูพ่อเจ้าคนนั้นบ้างกูพ่อแม่ยามีพ่อเจ้าคนนั้นบ้างพ่อแม่ดีสุดีมามีมีขนาดยาตัววะกูมามังกังกันตรีท่านดีเจียมเชียนเจนเดพ่อเจ้าที่อะไรบ้างมีอะไรในมือละมีอะไรในเนาะตรีท่านดีเจียมเชียนตรีดำพ่อเจ้ากูพ่อแม่ดีเชียนเดอันนี้เชื่อมาบุรีอะไรสิ่งนี้เดียวเจ้าบุรีอะไรดำพ่อเจ้ากูเลยพ่อแม่ดีเชียนเดอมังกังกันตีเนี่ยเมื่อส่วนเนาะพ่อแม่ดีเลยพ่อแม่ดีเชียนเดอบีดีด
kirida adodia ri upesha ne onko ha chosa atode lu. Ada ujin do dia kong jempi thara barado. Bahata ba dia. No pesha ya me dia sura kirida adodia upyo la. Ada bahata ba dia sura te digini dia ga. No pesha mong pesha ni nila ni upyo biare dia lu suyen pubiro ma me bo no. Ida ba bahata ba sura kong jen oma ve. Pida bong tura wano kumata ge jare bo no. Diga bato dan le atawa tauda. No gilida adodia miago pesha bo de nilan su om yaswa pia hotara. Tajang pida bong tura wano di. Di nilan miago atombiu biro no bawa ma no bula mu senye mu no diha senye mu ri chong de apshide gilida adodia rigo no pesha na nyare no dege semane tura wano di pija wazi lu uzino sanabju biro di gininya pida bong tura wano chosa atoja ya do. Dana, Tila, Tamati, Pinya, Kudu, Kamu, Suzu, Swanta Dijang, Piadvido, Di, Menya, Punya, Menevango, Limian, Tocham, Yamau, Puvia, Sigon, Do, Hu, Padana, Aung, Su, Puja, Gonya, the Di.